Sichingaki abaremi bakagera ko bakonyora chibesa cyabo cye bonus ye weekend go bonyora banyare ko bakuburirwa banyara ko bagutumia chibesa cyobuna enchera ya moyo gwesira nabo yo kweneke banyara ko bagusira ekemeria yechae Gokwana ya no director w'ekemeria yechae ase factory ya Nyamache Kennedy Orioki webo igota irebuna amoyo ni garachie goikerana asobwango ase chitundo utinsemo au erinde abe kago konya baremi ase okoyatumeka bunenchera yemo yogokinia rigesa gose rigesa sekemeri yechae murikeito Apolinari Sakama noroboti urwaso bwime ekero abaremi bekemeri yechae baganyirete bonus yabo eikiye nigomo director bw'echae ase factory ya Nyamache Kennedy Orioki ababoriri abaremi gotumeka chibesa cyabo buya Kennedy Orioki mubazo Nyamache factory stroke itumbe unonga nataka ntebenga umwaka uyo twadekerese bonus ye manyikanite nga second payment kera bata bange bakubunga second payment ingende ngana andi chibesa njiroro chia kanitu ngaye yabe second payment yonde kete gotenga second payment ni rite riri manyikanite nga bonus yontu abe twadekera bonus ya Nyamache stroke itumbe au muremi ago chakonyora siringi 30 ase kilo na musaro yo I think wiki go chakere wiki Wednesday go chigurabu musara ngo chore ene na gotenga bari bago chikuchiria bachitumeke buya irira bane school bayana go chitarira sibagotarira nani mumaete nga botambe kere pona sigoja baro bari bamaete go chiria ende mogene no mongina kokor no wate weakness mogene no mongina no mogaka mogenda amamwabo chibese chimwira nyumba ende no chirusiri kuru nyumba mayo soka mbuya kuwekera go chirusi ogende kirapo genda ndiga kukwanira oboyo ni gateba ne onye bitango byabase ogocha bwango kwa moyayo ni gobono amoyayo akageire gocha omotyenyoyo gosoyo gocha atagote yo murimi ominto nga murimi gwecha ngaki obuyo ngoja bore ana buraje mutinyo kibura nyuru mutinyo kona rimo sengenjo na bintu mbiarengo bike byagerto obuyo bukanyo igo obuyo ngoja bore kirabu agire na basabire muboire ki mubondo mubeke mubondo bwensi ko bwate cha myasabo umukunoyo ukigoro kimwanya waro obuyo kimuranje mubasa ko boira nande mukiko bwonie ikere minus obuyo chaite yura arete mubo 25 shillings per pack iombu aru 36 to 25 nigo asemi abari mikoroseria emigondo yabo anene mono buna embure yeto igo ekagere gocha elio kwene kialiga sali nene asekemelie kyo oyo gocha kanga bono mwalimire ikia buyo to kore makigima nando bobeke mbago karagasi obu okore me okuburugire cha yawe yako 2 weeks na gochigoro ubuyo bwekara ko bweka abakora buya ndo gwete mburango chere nyinga sana nataka kosaba abari baminto nga embureye nere chae akere mburere nyinge ine chae nyinge oigo nigo aerera egente gokoirera abaremi kongusana na amona bakarandi ase chitundu bali aboigo gosaba abaremi babae ekemerie kyo ase obonge ande mukuma na mukarani mugondo na bwaterania matata turiario kyo nyitorete matuko kiane 8 10 togo chori lakini onyetigegende siku 14 12 echa yao yarakane kwa wembe na geko era abantu abange bakuma na bakarani ase tundu bali igorene na basabanga echa ino nyakorere timing ya siku 8 gose 10 yecha iyo na beko wendonge nande to echa nyinge chibese chinyinge echa enge chibese chinge mugwekano Nyamache etwa rukuru 14 million to 8 million igonto sareti 6 million chibese chiare ko ganda sumuri kuripoteri ya Ndizi TV incheireta na Apolinari Sakama.